Tin-Hungh ziouc aengx zoux duqv norm hingx kuh yiem nyei, maaih biangh maaih biouv zoux daaih an wuov bun Aa^ndam caux Haawaa i hmuangv yiem wuov hingx gu'nyuoz. Jaa ziangx waac mbuox Haawaa caux Aa^ndam mbuo i hmuangv yiem wuov hingx gu'nyuoz, naaiv deix biouv nyungc-nyungc meih mbuo zungv nyanc duqv nyei. Maaih naaiv diuh ndiangx nyei biouv meih mbuo cin-maanc maiv dungx nyanc oc. Aa^ndam caux Haawaa yiem naaiv norm hingx gu'nyuoz maaih baengh orn kuh yiem haic aqv. Zoux gau maaih diuh naang cing-zieh ziouc bieqc gu'nyuoz Aa^ndam nyei hingx daaih gorngv nduov Haawaa, Haawaa aac, meih mbuo yiem naaiv norm hingx gu'nyuoz naaiv deix ndiangx nyei biouv nyungc-nyungc meih zungv duqv nyanc nzengc nyei saah? Haawaa dau, naaic diuh naang gorngv, Maiv duqv nyanc nzengc oc. Tin-Hungh gorngv naaiv diuh ndiangx nyei biouv mbuox yie mbuo cin-maanc maiv dungx nyanc, nyanc liuz haih daic. Naaic diuh naang ziouc nduov Haawaa, O, meih nyanc duqv nyei. Nyanc liuz meih hnangv Tin-Hungh nor guai, caux Tin-Hungh fih ndongc guai. Meih sienx gaeqv daaih nyanc maah! Tin-Hungh nduov meih mbuo hnangv. Ninh ziouc gaeqv duqv norm daaih nyanc haaix kuv nyei. Ninh ziouc aengx gaeqv duqv norm dorh nzuonx bun ninh nyei nqox, Aa^ndam, nyanc. Nyanc liuz ziouc ziqc zuiz Tin-Hungh, dorngc zuiz aqv. Ninh mbuo ziouc nyaiv maiv yiem, biaux mingh huaav mienh longc mingh bingx. Maiv gaengh ziqc zuiz Tin-Hungh nyei ziangh hoc maiv zuqc nyaiv, maiv zuqc bingx ciouv. Ninh mbuo ziqc zuiz liuz Tin-Hungh, ninh mbuo ziouc zorqv njang-laangc daaih pongx jienv. Tin-Hungh ziouc daaih taux, ziouc heuc Aa^ndam aac, Aa^ndam oix! Aa^ndam ziouc huaav mienh lomc dau, Oix! Tin-Hungh ziouc naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo nyanc naaiv diuh ndiangx nyei biouv mi'aqv? Aa^ndam gorngv, Nyanc mi'aqv, weic zuqc meih longc yie la'saengx mbungv zoux duqv dauh auv bun yie, nduov yie nyanc mi'aqv. Haawaa ziouc dau Tin-Hungh, O, maiv zeiz yie ganh oix nyanc, weic zuqc naaiv diuh naang bieqc nyei hingx daaih nduov yie nyanc. Ninh gorngv mbuox yie nyanc duqv nyei, nyanc liuz caux Tin-Hungh fih ndongc guai, yie ziouc gaeqv daaih nyanc mi'aqv. Tin-Hungh gorngv, Meih mbuo ziqc zuiz yie mi'aqv. Meih mbuo yiem maiv duqv naaiv norm hingx, meih mbuo oix zuqc biaux cuotv aqv. Aa^ndam caux Haawaa ziouc biaux cuotv naaiv norm hingx daaih. Ih jaax mbuo mienh dauh dauh maaih zuiz se laaix loz-hnoi naaiv norm gorn baamz zuiz cuotv daaih. Tin-Hungh ziouc houv waac ninh mbuo, Meih mbuo maiv benx ziqc zuiz yie mi'aqv, meih mbuo ziouc haih daic aqv. Tin-Hungh houv waac daaih naaiv hingv, mienh yungz gu'nguaaz ga'sie haih mun, zoux ndeic yaac haih cuotv miev daaih siex wuov ndeic aqv. Tin-Hungh houv waac daaih, naang caux mienh ziouc benx linh jaa. Naang buatc mienh oix nyorqv mienh nyei zaux, mienh buatc naang oix mborqv naang nyei m'nqorngv. Naaiv cing-zieh se bieqc naang nyei hnyouv gu'nyuoz daaih nduov mienh zoux zuiz. Tin-Hungh aengx yiem gu'nguaaic tin-dorngh aengx bun ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec baamh daaih ding yiem ziepc nzaangc jaax, liouc cuotv nyei bu nziaamv tengx mienh tuix zuiz. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc kaux Yesu nyei bu nziaamv tengx mbuo nzaaux hnyouv cingx daaih duqv ndutv zuiz. Gorx-youz dorh nziex.